Härra Toomas, sa oled täna juba istunud 4 tundi ja 26 minutit. Käi jala. Mis asja? Noh, tulevikus on nii, et kõik seadmed muretsevad sinu tervise pärast. Tere, kes te olete ja millega te tegelete? Mina olen Ivo Fridolin ja töötan TalTechi Tervisetehnoloogide Instituudis, kus me arendame välja uusi seadmeid, mis aitavad muuta inimeste elu tervislikuks ja turvaliseks. Aga mille jaoks see riietus siis on? See on inimesed tark töörõivas. See aitab meil mõõta, kas inimene seisab, kõnnib, jookseb või hoopis kukub. Väga kasulik abivahend ohtlikes tingimustes töötajatele, näiteks laevatöötajatele või siis päästeametis metsatulekahjudes kustutajatele. Vaatame, kas töötab. See on eriti hea ülemusele. Helista, vaatan, et jälle pikutad või? Ja see on siis mingi uus moodne müts. Selle mütsi küljes on andurid ja see mõõdab aju elektrisi signaale, mille põhjal me saame hinnata stressi ja depressiooni taset. Kui tal mingi stress on, siis see on koolist, meil kodus on kõik korras. Mida need kõik masinad siin teevad? See konkreetne aparaat on pulsianalysaator. Sel abil me saame hinnata sinu issi veresoonte vanust. Ma olen 35, aga veresooned on 60. Isa, mida vähem autoga sõidad, seda parem. Aga milline on elu aastal 2050? On meil veel näiteks pulsikellad või hoopis midagi muud? No kindlasti muutuvad kõik need andurid palju väiksemaks. Ja pulsikellade asemel on võibolla sõrmused või kõrvarõngad või midagi veel pisemat. Ja kõik need andurid on haigusepõhisemad. Näiteks nad võimaldavad mõõta parameetrid, mis on seotud kas siis stressi või diabeediga. Ja võibolla me siis oskame ehitada sellised väikeseid laboreid, mis võtavad kehavedelike proove ja analüüsivad neid.